Dame na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang tabuk kama bibeltas sian Rom bidu 10 tolu mamuka sian ayat sada rodi ayat pitu. Tajaha margati sorin laus tapai hutihut mahatana songonom madidok. Uduk maganup di panggonggomi namar sahala. Aida ngadong sahalana ia sosiat debata. Debatado mangatur hon nasida. Ayaka siulah hajahatodo patut makabiari panggonggomi. Dada aka siulahon nadinggan ma ulahon asa unang pola habiaramu panggonggomi asa dapot puji-pujiak kotahe siad nasida. Dibaheni patut marutuk ni roha hita. Dada ni ojar ni biar midari masna. Tung sinuru ni roha ido. Tuganup maleho kamu natama tunggonna. Beo tuna patut majalosa. Sohe tuna ture hasahatanna. Biar tuna tama habiaran. Hormat tuna taluk hormatan. Ido sahatna. Horas madita saluhutna. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tajaha turpukon. Allah sipata. Molo tabantikon. Tuakana masa. Isarana rupani. Mauldo huria. 3 huria. Mangurus yembe. Adong duhuria nahora tutup manang hona paingot. Adong musedo nasodi paloas mamake ganup nasa gedung manang gereja jala 3 namasa di bangsot tahun mauldo tutu pai huti huton sipata bolo ni jahawon naung ritik doro si Pauluson narohado. Bohado iba mangudukko diri niba tu debata. Alai ikom mangudukko diri muse tu pamaretta. Bohado iba uduk tu pamaretta. Alai namasa di tonga-tonga ni bangsota dang tarida. Bohado songonna di igil ni roha. Damang dainang nahina holongan. Adong si idauta 3 siat turpukon. Boasa didok Apostel Paulus si songoni. HP kondisi ni halak na porsea manang huria di bagasan hamaolon si tutudo. Molo tapar rohahon boha pemerintahan ni si Kaisar Nero. Songoni pemerintahan si Domitianus. Nama bahen ganup nasa na porsia pe ikut di palililili, ikut di pagosa-gosa. Sahat tu nagudang aka korban kosa. Adong naikon mati tersilang. Adong naikon mangai di hurungan. Adong muse naikon terbuang. Adong musedo naikon jaloon nasida aka paguhuman na asing. Alai didok Apostel Paulus songoni. Iko sangap do dihita pamareta, jala iko nuduk kita tu pamareta. Bolo di bahasa gurik na didok hu potosa nina. Namar lapatan mai iko baeno diri niba di toru. Dang digijang. Iko baheno diri niba di toru. Namar lapatan mai dinalaho patupaot tahasangapon tuganuk nasa
uluan manang panggonggomi di bagasa bangsota. Jala bolo tapa rohahon molotung dohape pabahenanna. Jadi hirasi malakama do molo tapa buah-buan aka pangatusion si songoni. Aleri kok maboto otta damang dohot dainang ahana didok ni Apostel Paulus dison ganup kita nagabe warga negara ikodo dengan patu paota aha si patu paota selaku warga negara. Alana manang di dia pehita mangulu pasti adong kebangsaan na. Laos ditobak pe mangulu tetap doadong wilayah pemerintahan ni ise maun. Jadi pakorhonna bolo dingkan tabahen tu pamareta manang dinggat tabahet tu negarata negarai pe patu paonna doa kana dinggan alana sida dona manggonggomi isarana rupani ketertiban umum, keamanan, dohot perekonomian, dohot akana asingna ditotuhon pamareta do sebagai pengambil kebijakan di tonga-tonga di bangsot tahun. Di hita nahina holongan namangihut muse namangulu do hita dohot akajol mana asing. Mangulu hita dohot akajol mana asing dohot bangso na asing. Artina dang boy tarbaheta marhite hita sadiri pe dinalaho patupahon aka relasi-relasi nadinggan nama rasing-asingi moloso diatur hon negara tabuhado aturan main di keberagaman manang nadidok di kebenikaan bangsa yang bineka jala mangulu di bagasan sada bangso alai marasing-asing hapor seaon marasing-asing muse sukuras dohot agamana bohado hita mangulu rajuk-juk do porang molo swadong pamarentah harui molo tapar rohahon na baru-baruon saya dong doaka na masa na hurang dinggan makana diajar hon tu ganuk nasa halak Kristen iko berbaur do tu halak Kristen iko mampu do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka nagabidong amma molotung pe marasing hapor siyaon nagabidong amma molotung pe asing latar belakang dongat di dia dongat sabangso sama-sama warga negara sarupa do ibana posisina danang dainang alani rikot na hita molotung pe marasing-asing jalan-jalan ni ganup na sahala na porseama patu pahok kolong tuaka jolma isarana rupani songon negara tadi totuhod doa kabeo manang pajak pajakot tu dia bahenon ni negara ta mabangun bangsota mabangun infrastruktur mabangun perekonomian doho akka pembangunan na asing na dibangun ni bangsot taon operasional ni bangsot taon sudi nai nalaho mula do tu rakyat manang tu warga negara artina dada beholan akka donga sahorong manang donga saha porsiaon manang dongan sabangso bisa de suku alai doho doa kadongan na asing mapakilalahon ganup nasa akka nabinahen di pamareta marhite bangsona marhite rakyatna manang marhite beo manang pajak na pinatupani ganup nasa warga negara masih tugu-tugu madisi marsyurupurupan artina sadalan do nadidok ni debata dohot na pinasahat ni Apostel Paulus di bagasa tikyon jadi dang songop pangatusion nasing maralo do hatan ni si Apostel Paulus do hatan ni Tuhan Yesus daong damang dainang nahina holongan diayak parjolo aida ngadong sahalana ia sosiat di bata taringot tu pamareta
Pamaretana songo dia, pamaretana dia do. Nah pasti adong do tiki ganup nasa tiki manang ganup nasa periode na pinaloas ni Jehovah di bata ise manguluhon sada bangso. Adong do nasa tokin ate. Adong na holas sa taon. Adong na 72 tahun. Adong 10 tahun. Adong holat 10 tahun. Maragam. So ini aturan di bangso tadahong. Sa periode 5 tahun. Molo masuk 2 periode mesti 10 tahun. Ale adong muri toru nih. Adong mesti nelupis ya nih. Alania hamai. Hahomion di debata damang doho dainang. Songon nadidok ni Tuhan Yesus Kristus tu Pilatus manang Pontius Pilatus ahadidok si Pilatus au marhuaso do padua hoko doho ma patu pahon tuho ninna Pilatus tu Tuhan Yesus Kristus alaya hadidok Tuhan Yesus Kristus dang marhuaso ko tuaro ibana do napunai ibana do namanot Tuhon ate Yesus isa diri do naung patuduhon ibana do Tuhan itu tu laos ibana do namanot Tuhon ganup nasa bangso damang dainang molotung pemaragam aka proses-proses pamiliton niaka uluan ni bangsota manang panggonggomi di bangsota alai marhite dia pe boylo di patu-patuhan aha na subuitar patu-patuha karoa di bagasan ganup nasa pargolota ay na marhuaso do ibana bisa luhutna damang dainang na didok na muse suruan ni debatado na sida laho manupako artina pamareta gabedalan di debata manang parhitian di debata ginalaho pasahat to nakapanupahiyon tu bagasa parngolota padok majo presiden manang gubernur manang wali kota manang dia makapanggonggongi dalan ni debatado na sida ginalaho patupahon akka pasu-pasu ni debata di bagasa parngolota na mangihut damang dainang bohado hita dinalaho mangoloi pamarenta molo pamaretana dang dinggan molo pamaretana dang dinggan di dia do posisi ni ganup nasana porsea tetak do hita uduk manang mangalo damang dainang ikut tetak do hita uduk ikom manotong do hatai dang boy muba ikom manotong di hita uduk na sungguh dia uduk kita dinalaho pasahat ton ganup nasa pamaretan tatu Jehovah di bata asaibana nama masuk-masuk jadi bohamolo terus saya terus dibain lanta pagugu martangyang manang yakon ganup nasa akauluan di bangso na pasti damang dainang dang adong halak Kristen nasitong diadupan ni debata molo sahalak pemberontak to manang dinalaho patupahon kerusuhan di sada-sada bangso manang sada-sada luar alay na pasti ikon boy kita dinalaho berbau unang songon na masa di Surabaya ikan dang pola niya riko akasi songon yate polek konadok sada kos-kosan manang rumah singgah manang ahama guarnion manang perumahan penginapan diahkan asa sa suku tira tertutup ate ale bolo tabereng di baliknya ada apa ahadu harwa buase kosongoni namasa lam terkuat damang dohot dainang ahado di balik nisa luhutna dihita na hinaholongan dang pola rekod songoni bisa dohutani halak patak sangado songoni dibahen jala sangado halak patak pemangido si songoni asa merdeka niaka sangado ale dang porlu apalah si songoni tabereng apalagi sikap ni halak patak na Kristen
Manang tu dia pe mangarato do siap do mangarato. Bolo siap mangarato berarti siap dinalaho marnida aka namaragam. Jala bohado bahenonna dinalaho patupahon akan adenggani di bagasan parngulunna songoni tu bangso manang negara na sendiri manang tu uluan na sendiri molos olo do marsaor mangingkin ate ikonono do jala ikon siolo waddo jala ikon uduk do tamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alay taingot ise do na tumibo negara do manang debata unang sanga songon nama sa di Romai adong didok gereja negara jala sanga muse gabe negara gereja sanga do gabe negara menguasai gereja sanga muse do gereja menguasai negara dang songoni okay. Alana taringot tu gereja doho sada bangso pesa diri marasing-asing doha raja union alai digijang di saluhut nai debata do adong do gereja on naso debata be dipuji sanga do songoni kan isi kaisarna gabe ima debatana sanga doi songo kaisar Nero imana main na debatai imana ma debatai jale kon imana na manggonggomi saluhutna dangarong bedi bata asing ibana. Nah, alani damang doho dainang porlu woto otak asa taboto manibangi songo dia do kondisi ni ganuk nasa akana masa di bagasa parngulota jala songo dia tindakata molo namasa di bangsota nahurang denggan alani uluanna alani kondisi ni aka pengambil kebijakan ahadu si bahenota didok ikon oloado ibadi debata asa dicolma ima di Ulaun Apostel 5 ayat 20 siabe tersurat ikon oloado ibadi debata asa dicolma kita harus lebih takut kepada Allah daripada kepada manusia ubiarado hita tu debata mari bakon tu jolma. Jadi unang alani biarta tu bangso tahun keluar mano peraturan syariah sude buamai raira marlope sude tu gereja buai raira apa masalah tu marteci sude waduh raira ale bolo sanga igatti ma bibilta unang be bibeli buan waduh raira igatti ma bibeli namar gorga nasian timur tengah mai bayan dinatan naso tatusi contohnya Muhammad raira uduk do pita tu pamareta uduk alai gaoma umuduka kita tu jauh badi bata dang tartuhor ni pamareta hapor siaoni dang tar gadis ni pamaretaon hapor siauta dang boy alai dau ikon umudu kita tu jauh badi bata alani dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dan adongbe marhite-hite hatani debata di bagasan bornginon nata jalo nadohot kita tu gerakan-gerakan separatis songon namasa nuaing di adong daerah manang tiga-tiga kana masa di akatik kinaung salpu dang dohot talak Kristen bedisi dang dohot bena porsianiat disi alai dohot ma mendukung keutuhan dohot ma mendukung kebesaran kejayaan dohot kemakmuran di bangsota alai parjolo ma asa boy makmur kita pasti ma di bagasan hasa daun asa margogo pasti di bagasa kadameon asa gudang las liroha dinalaho mangulaulaon jala manopot aka ari naneng ro ari nagabe asahatan ni ganup nasa pasu-pasu ni debata asa gabi bangso na belga bangsota bangso nabuy patuduhon hasangapon ni debata naung pasahaton pasu-pasuna di bagasan parangulota atong di pasu-pasu mahita damang do dainang di pasu-pasu nangakapanggonggomi di bangsota nang saluhutna aka dongan sa bangsota amen.